1, 2. Pakita mo yung pamaypay mo. 1, 2, 3. Ayusin. Ayos. Hawak mo. Ganyan. Ganyan. Yan. Ah. Smile. B. Tingin dito. 1, 2. Talo ko, Joy. O, tayo naman tayo. Tayo. Hindi, dito. Hindi, ninapa ka ng unan. 1, 2. Liit pa, liit yung tiyan. Liitan mo yung tiyan mo. 1, 2. Tingin ka dito. Sexy, sexy. O, ganun. Yan, 1, 2. 1, 2. Huwag mo takpan yung mukha. 1, 2, 3. Talikod, talikod. Talikod naman. 1, 2. Tingin kay mami na nakatalikod. 1, 2. Talikod, tapos ulo mo lang titingin dito. Ano ba yan? Talikod nga. Ganon o, ganon. 1, 2, 3. Talikod. Talikod ka, anak. Talikod. Talikod. Tumalikod ka. Yan. Tapos titingin ka dito. Tingin dito. Tingin dito. Ay, nako. Dali na. 1, 2, 3. Smile. Ayaw ko na.